Eelmisel nädalal põles suure ja heleda leegiga Otepääl hotell Bernhard. Hotelli põleng tekitas kohalike seas ohtralt spekulatsioone, mille hulgast ei puudunud ka kindlustuspettuse versioon. Radari palvel istus hotelli omanik koos meie ajakirjaniku Hannes Sarvega majavaremetele maha ning lahkas erinevaid kuulujutte. Ta ütleb, et sel ajal, kui tuletõrje oleks pidanud maja kustutama, oodati tehnikat, millega kätte saada vesi ning maja lihtsalt põles silme all maha. Just selline vaatepilt avanes nädala eest ehk eelmise teisipäeva õhtul Otepääl Kolga teel. See leekide soone on Bernhard Spa Hotel. Hotelli omanik Madis Mutsole sümboliseerib see muu hulgas riigi päästevõimekuse puudujääke. Kui oleks lokaalne tuli, saadaks hakkama. Eramajaga saadaks hakkama. Aga suure objekti puhul tekivad paratamatult probleemid. Päästeamet omalt poolt kinnitab aga, et siin tehti kõik, mis võimalik. Olgem ausad, seal ei ole väga päästa midagi, mis on laus tules enam. Ent loome sellesse hotelliomaniku ja päästjate vahelisse vaidlusse selgust veidi hiljem ja vaatame esmalt sündmuspaika ennast ning katsume jälile saada sellele, mis ja miks siin üldse juhtus. On kolmas päev pärast suurt põlengut ehk eelmise nädala reede pärast lõuna. Jalutame koos Mutsoga ümber põlenud hotelli. Kui spa pool koos abiruumidega on vähem kannatada saanud, siis hotelli pool on tules hävinenud. Mutso püüab siin parajasti koos abilistega korda luua. Lapime kohti, kus võib veel vihm läbi tulla ja on siin katusemehed kohal ja päästame veel vara. Mutso ise oli eelmisel teisipäeval põlengus teada saades just Tallinna jõudnud. Tütar Marta mängis just tol õhtul viiulit Mustpeade majas. Nii et selline tõsine uudis siis panin pere maha ja hakkasin tagasi sõitma. Tagasi tee Otepääle möödus pidevas telefoniühenduses koha peal olevate kolleegidega. Vaja oli hoida end kursis toimuvaga ja sellises olukorras väga muule ei mõelda. Polnud aega ennast pingest lahti lasta. Et ega vist sellist nagu, et nüüd mingit äkkilis šokki või selleks polnud aega. Tol hetkel oli nagu tühi tunne selles mõttes. Tunded hakkasid hiljem tulema. Omal ajal Venemaal ehitusäriga raha teeninud Mutso on siin hotellipidaja 1997. aastast. Alguses oli ainult hotell, millele 10 aastat hiljem lisandus ka spa osa. Ideest kuni teostuseni on siin nagu olnud, võiks öelda isegi, et peaaegu pool elu seotud selle hoonega. Muidugi on Mutsol hotelli arendamise kõrval ette näidata ka asju, mida võiks pidada ebaõnnestumisteks. Näiteks annab äriregister välja ühes sama hotelliga seotud pankrotistunud firma. Ent selle pankroti tegelik põhjus näiks olevat hoopis lahkarvamus endise äripartneriga. See tähendab, et võlgu seal pankroti asjas sisuliselt polnud ja pankrot rauges. Hotelli enda kohta annab internet välja ka kriitilist tagasisidet hotellikülastajate poolt. Ent samas näitavad hotelli viimati esitatud majandusaruanded pisikest kasumit. Igal juhul majanduslikult, ütleb Mutso, asi toimis. Meie hotell ja veel mõni on ikkagi aasta läbi lahti. See ju räägib enda eest. See, et põlengu õhtul külastajaid ei olnud, oli õnnelik juhus. Mitmest toast olid inimesed samal päeval lahkunud ja järgmised broneeringud olid tehtud järgmiseks päevaks. Ent kogu selline taust, tühi hotell, natuke kriitilist tagasisidet, olid juba piisavad, et anonüümsete kommentaatorite fantaasia veel samal õhtul põlengud kajastavate uudiste sabas tööle panna. Piltlikult öeldes lahkasid pooled anonüümid oma kommentaarides teemat kindlustus pettus. Nüüd hakkaks tuuleveskitega võitlema selles mõttes, et interneti kommentaatorid suud lukku panna. Selle võitlusel pole mingit mõtet. Mutso näitab meile kohta, kus tuli alguse sai. Tuli läks lahti sealt, kus see kõige mustem auk on siin peale need klaase. Hoone keskelt. Siin on siis üks endine tuba, selle kõrval teine tuba ja sealt see tuli saigi alguse. Ja väga agressiivse algusega. Väga agressiivse ja kiire algusega. Agressiivne algus, see tähendab süütamist. Ja see tähendab, et tegelik hotelli süttimise põhjus võis olla üsna lihtne, õudne ja samas ka totaalselt rumal. Kohalike seas levib kuuldus, et tulekahju põhjuseks võis olla hotelli omaniku pisike tüli ühe endise töötajaga, kellel siis katus ära sõitis ja kes niimoodi kätte maksis.
Mutso jätab selle kuulduse uurimise huvides täpsemalt kommenteerimata, kuid kiinnitab, et kahtlustab süütamist. Süütamise versioon on üsna tõene. Ja see tähendab kellegi kurja kätt. Uurimine on igal juhul käimas ja eks see selgitab ka süüdlased. Kuid tulekahju põhjuste uurimine on asja üks pool. Teine pool on see, kuivõrd hästi tuldi toime tulekahju kustutamisega. Et põles hotell oli tegemist kõrgetasemelise väljakutsega. Sellisele väljakutsele reageerib päästeamet suurte jõududega, kuid esimesena saab reageerida kohalik komando. Otepää mehed olidki kohal 4 minutiga. Probleem algab Mutso sõnul aga sellest, et ühest meeskonnast on suure põlengu puhul vähe abi tule kustutamisel. Otepääl on üks komando. Üks auto, suur, vägev auto, kuhu mahub 3 tonni vett. Ja lisaks paakauto, kuhu magub 12 tonni vett. Puhas reaalsus on selline, et 15 tonni vett on võimalik välja lasta voolikust 5 minutiga. Ehk siis Mutso esimene küsimus ongi see, mida kohale saabub päästjate rühm kohalikust riiklikust komandost tegelikult sellise põlengu puhul üldse teha suudab. Bernardi juurde jõudis abivägi 25 minutiga ja alles siis saaks suuremate jõududega midagi ette võtta. Ehk ta ütleb otse sõnu, et riiki päästekomando võimekuse näol on siin vähevõitu. Lõunapäästekeskuse reageerimisbüroo nõuniku Toomas Arumägi sõnul on esimeste saabujate esmane ülesanne tuua tulest välja inimesed, kui neid seal peaks olema. Kogu Eesti päästevõimekus on selline, et esimesena sündmuskohale saabunud päästemeeskonna põhiülesanne on päästa elusid. Alles seejärel alustatakse kustutustöödega. See võibki mõnikord olla tulekahju leviku piiramine ainult, et neil hoida võimalikult kaua siis seda sündmust kinni sellises faasis, nagu ta juba on. Kusjuures Arumägi kinnitab, et vett tulekahju leviku esmaseks kontrollimiseks Otepää komandol jätkus. Nii-öelda põhiauto vett umbes 3 tonni jätkub loetud minutiteks ainult. Et kuna paakauto oli sabas, siis nad pidasid vastu oma 25 minutit ilusti. Järgmisel komandol oli samuti paakauto kaasas, ehk väheke lisavett tuli seal. Ent siin lähevadki Mutso ja päästeameti versioonid sündmuste käigust veidi lahku. Selge on see, et autode paakides kaasa toodud veest suure tulekahju puhul ei jätku. Hotelli kustutamiseks kulutati ju lõpuks kokku 400 tonni vett. See tähendab seda, et päästjatel oli tarvis tagada kindel veega varustatus. Vett saaks näiteks linna veevärgist tuletõrje veevõtu hüdrantide kaudu ja Mutso sõnul seda prooviti, et miski pärast kätte ei saadud. Otsiti hüdrante. Otsimisega läks aega, leidmisega läks aega. Ja siis selgus, et kumbki, siin on neid 2 tükki, kumbki ei tööta. Ei ole töökorras. Kasutada ei saanud. Tegelikult tuleb välja, et hüdrandid olid täiesti töökorres ja seda kinnitas radarile koha peal ka Otepää veefirma juht Enn Seppmann. Ent päästjad otsustasid neid mitte kasutada. Me lihtsalt kontrollisime võimalused järele, et me kust saame ja kust me ei saa, mida me saame kasutada, mida me ei saa kasutada. Näiteks kõige lähemal asuvat veevõtuhüdranti kasutades oleksid päästjad endal liikumistee kinni pannud ja lisaks arvestati, et hüdrandi kaudu ei saaks nii kui nii suure tule kustutamiseks piisavas koguses vett kätte. Päästjate otsus oli kasutada hoopis hotelli kõrval asuva tiigi vett, aga sinna ei pääsenud tavalise autoga ligi. Mutso sõnul pääsetigi tiigi äärde alles 45 minutit peale väljakutset, kui oma võimsa neljaveolisega saabusid rõngu vabatahtlikud päästjad. Nende auto nii kiiresti ei liigu ehk, aga neil on väga hea auto, Unimog. Nad jõudsid siia 6 ajal ja 6:30 hakkasid nad siis võtma, rajusid kohe tiiki augu. Unimogiga pääsesid tiigile ligi, milleks ei ole suutelised need tänavasõiduautod ja andsid vett. Ja see tõi otsustava pöörde tulekahju piiramisele. Alles see 1,5 tundi peale põlengu algust. Ehk siis Mutso ikkagi väidab, toetudes pealtnägijate ütlustele, et päästjatel oli suuri probleeme vee kättesaamisega. Kui ei oleks rõngumehi tulnud appi selle autoga, siis oleks kindlasti ka võib-olla kogu kinnistu maani maha põlenud. Mina arvan nii. Ma ei tea, aga nii ma arvan. Sest altpoolt, siit tiigi poolt ju kustutustöid üldse ei toiminud. Oli siis koha peal probleem, et vett ei ole piisavalt või ei olnud? Mina küll ei näinud probleemi, et vett poleks jätkunud. Minul on olemas info, et mitte kordagi ei tekkinud vesivarustuses vahet. Ehk oleks olnud hetke, kus vett ei ole.
Ometi tundus pealtnägijatele, et kustutustööd said hoo sisse alles siis, kui tuli masin, mis pääses tiigi äärde. Kindlasti kõrvalt vaatajale võib see tunduda tõesti niimoodi, et suurem tuli ju põles edasi. Pigem tuleb kogu ressurss panna sellele piirile, et see asi edasi ei areneks enam. Ehk siis päästjad ütlevad, et tuli oli suur ja selle kontrolli alla saamine vaevarikas. Esmalt pandi piir tule levikule ja see võttis oma aja ning suurt tuld rünnatigi kõige lõpus. Arumägi ütleb seega, et mingeid ootamatuid takistusi või vee kätte saamisest tingitud probleeme, millest kõrvalseised kohapeal rääkisid, tegelikult ei esinenud. Mutsot seega päriselt ei veena. Tema hinnangul pole päästjad valmis oleks sellisteks õnnetusteks piisav. Kui nemad tulevad siia objektile, mis on suurem kui eramaja ja kus on lahtine leek, siis praegustes tingimustes, ma arvan, et kogu Eesti, üle Eesti on sama situatsioon, jäädakse kindlasti hätta. Minu sõnum on küll selline, et vara päästmise seisukohalt on ikkagi päästeameti võimekus väga, väga piiratud. Meil on olemas valmisolek täpselt selline, nagu Eesti riik hetkel võimaldab sellistele tuleõnnetustele reageerida. See valmisolek tähendab, et suurtest keskustest kaugemal ongi olemas ainult esmane elupääste võimekus ja suurema õnnetuse korral tuleb abiväge kaugemalt veidi kauem oodata. Igale inimesele teadmiseks, et päästeameti kodulehel on interaktiivne kaart selle kohta, kus te saate vaadata, kui kiiresti teile abi kohale jõuab, mitme minuti nii-öelda väljastatu piirkonnast asute. Ehk päästeamet siin midagi ei varja ja ütlebki, et suuremate jõudude koondamine väiksemas asulasse poleks riigi rahakotti arvestades võimalik ega otstarbekas. Näiteks kui Otepääl juhtub paarikümne aasta tagant korra selline õnnetus, poleks põhjendatud ülejäänud ajal suurema meeskonna valves hoidmine, kes suudaks suurele tulekahjule kiiremini jõuliselt sekkuda. Seetõttu panevadki päästjad kõigile südamele tegelda rohkem tulekahjude ennetamisega ja täita kõiki tuleohutusnõudeid. Õnnetuse üleelanud hotelli omanikul võib see samas tunduda tagantjärele targutamise. Kuid õnnetusest hoolimata, oma hotelli lubab Mutso igal juhul uuesti üles ehitada. Nagu nii mõnigi kolleeg on öelnud, et see on olnud nende teine kodu. Et see kodu tuleb uuesti üles rajada. See on ka võibolla minu vastutus ettevõtjana. Lisaks sellele, et see on minu poole elu töö.